Егор Эверстафатынан кебейі орто агроэкологическая сколатыгар ан бастан бирдилен, онна команданан бастырыхын кайярга күрәктеһи булан аста. Уркусылларга районга кеңник тенен умнулла быгытай быт спорт бир массабай көрүңүн сөргүтәрген аммыт күрәктеһи улус үсө сколатын эдер кайяр жыттарын түмтә. Туяр Кокарева материалгар. Кайхар көрөктейте Оройоңо республикага биһаныс 6-сыларга чемпиону сылжыбыт. Бу спорт көрүңөр үгүс эдерчети ухуйбут кебейер сколдун директоры спорт битирене сыха АССР үтүлах учутала РСФСР үрагалитин туйгуна Игорь Горович Эверстов керегер ананна. Өрсыллах тохтобу кенниттен спорт битиренере Игорь Горович Эверстов үрнәтчилере бу массовый спорт көрүңүн улус тахымыгар сөргүтәргә санамгыттырын бастыгы сагалаһыны кебейе мукучу кукуй осколалары өйөтүләр. Бу көрәгә сыллытай үтәханада Улахан улусунай масштабтахына әлбәк бу кәбәйе улуһун осколаларын оғылары 5 бүтүнне кенен кытталарын курдук. Кытаатчылар бидилен бастыр ихин састарынан 4 бөлөккө араксан 300 метрден сагалаан 2 километрге тие арас дистанцияга сүрдүлөр. Онтон эстафетага үсулхан бөлөк оголору 300 метрден сагалаан 1 километрге тие бейлерин кыактарын хыманданан опсай түмсүлах болууларын тургутустулар. Отобиос кола бытыгар бу кендики сылларга Төчүтә хәлҗәм баранҗа бу илләре ахылттан кайһарга жарыкты хиҗабыт. Бир кайһар берилли битеген бихия кален онтон бәбит бу инициативаны төрөппиттәре ирдән кайһар уллаттаран билеген онтон 100% почти бары кайһардактар. Тәриячиләр бу спорт көрүңә сылтан сылай сайдан хас нихилек аятение күстә кайһарҗыттары үгүс кыйларга кынатты дигән әрәлләрен билдерделәр. Туяра Кокарева, Василий Федоров, Сага телевидениедә Гәбәйи.